Ndibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphuli ke lapha ke sinengxaki esifuna ukusakhe siyiqwalasele malunga no-goalkeeper pha kweqela ke leKaizer Chiefs. Nawukhumbula into yokubana ke iKaizer Chiefs usukela ke oko kwahamba pha uyitumele Nkhune okanye kwahlala phantsi uyitumele Nkhune, akho nto ke yake yaphinde yalunga pha ezipalini seqela ke leKaizer Chiefs. Kwathengwa pha uNtwari benenjongo zokubana uNtwari lo uzoreplace pha uyitumele Nkhune. Suke nje uNtwari akenza kakuhle, suke nje uNtwari ke kwacaba umlumzana uNaphi akasamthemba kancakasana lo Ntwari, wamkhupha ke wabuyisela uBruce Vuma. noBruce Vuma ke umfana omdala uthe esaqhuba suke nje naye wenza impazamo ezininzi ezikhokela into yokubana ke uMr Naphi naye amkhuphe lo Bruce Vuma aphinda athathe pha uBrandon Peterson ke. Brandon Peterson ke nguMr Empazamo ke lowo ezininzi. uBrandon Peterson ngeke ukwazi ukubana ungathembela kuye ngoba akanoyigqima imidlalo emithandathu ilandelelane idlala engenzanga ke impazamo ezinkulu ezawushiya abantu bebambelele kongezantsi. Itsho ke loo nto ke baphulaphula, kodwa ke ngokwendaba ezithe zabeke ziyapha umntu okubana ke iKaizer Chiefs uNtwari lo ithi abiyamkhulula umfana omdala, yathi noko ayizukwazi ukusebenzisana naye apha ke ngaphakathi. Makahambe umfana omdala ke akhangele ke amadlelo ahlaza. Kuthe kusenjalo ke iKaizer Chiefs ke yabakhomba ke o-goalkeeper ke ecinga ke ukuthatha kubo bareplace pha uNtwari pha kuqela ke leKaizer Chiefs. Likhuphile ke igama ke likaStanley Nwabali into yokubana ngomnye kwabo-goalkeeper ke abacinga into yokubana ke bazama into yokubana abe nguyena ke usiba ngu-goalkeeper weqela ke leKaizer Chiefs ke. Yaphinde yamemeza ke indoda ke kuthiwa ke ngu-Antonia Tuta. Antonia Tuta ke wapha inzalelwane yapha eCroatia, ngu-goalkeeper naye iKaizer Chiefs ithe ke izawukhetha kabo-goalkeeper babini uNwabali kunye ke no-Antonia Tuta lo waseCroatia into yokubana ngomphi na ozoba ngu-goalkeeper ke weKaizer Chiefs kakuqala ke le season. Baphulaphula injalo ke umbuzo nanku ke siselapha ke ko-goalkeeper ke beKaizer Chiefs. Ingaba le ntetha ithetha ukuthini pha kuBrandon Peterson napha koBruce Vuma into yokubana kukhangelwe ugoalkeeper kuthiwa yena uzoba ne-experience, yena uzothwala iKaizer Chiefs bekhona bona? Inoba phaa kubo ngaphakathi ke ezintliziyweni kwenzeka ntoni? Akho mbuzo bazibuza into yokubana ingaba nale team siyenzela ntoni na? Ingaba nale team kutheni nizofuna ugoalkeeper? Sikhona singo-goalkeeper, sibanike impendulo thina ke sithi ke bafana badala ekusengathi ngenithatha isandla senu nicele kwiKaizer Chiefs ke ikinilowunele ke kwezinye timu, ngoba iKaizer Chiefs ayinivumi. Kudala inenika amathuba iKaizer Chiefs. Andithethi ke ngoBruce Vuma, akho thuba zangalenikwe pha. Kwinto ethetha ukuthi uBruce Vuma ke iKaizer Chiefs ke iyamphika umfana omdala. Mhlambi xa nofumane lakhe aye kwezinye timu angafika umfana omdala performe kakuhle, adlale kakuhle umfana omdala, azibone ke selebuyela pha kwibafana kona apha kweKaizer Chiefs ke wohlulakela umfana omdala. Loo nto leyo ke asinakuyifihla, asinakuyibalekela. uBruce Vuma woyisakele yiKaizer Chiefs ke kunye noBrandon Peterson umfana omdala woyisakele pha yiKaizer Chiefs. Baphulaphuli ke akuseyam ndodwa, nani ke ningake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.